hande belakhe hambai tini jeng bai jeng kamio phaisok phaijak o jaga chikonte program ni bisingte chini bubagra no hamjagoi bubagra ni nahor mungno teibu phan krak khainani bagoi bai jeng kamini prai 9 poribar 11 votar tini katal khe chini tipramo thao phaiwei sini movement no teibu krak khainani bagoi borok tini joining khaiphaikha kwbangma party ni yakawei Jadripur party ni yakawei o pandau phaisok phaijak chini oro block president ti dablem ni tongo chini joint chairman tongo teibu hasal ni sok phaijak borom ganang Direndra Devarma nini damsara kochusera ni MDC bo phaisok phaijak chini OITF leader rok bo tongo nge o pandao chikonte ni bisingo phane je joining khaiphainai rok chini takhok CPM Congress BJP ni Jadripur party ni yakai phainai rok nang kha kaham yafaru phainai chalo chung borom no teiwei teibu chini bubagra ni nahor mung tei wansau mung no chung chini amsaigo teibu krak khe khailainai hai hanai ang kasar mung yafaru paithau haine hai borom no hamba yafaru chini bubagra ni logeo phanoi biskango soba khainai ni bagoi phaimani bagoi hambai